original style of blessing the king and dada represent destroy to the babylon system in everything original music lova lova anthem tocca come dimmi le dico tocca come dimmi se facci l'infame o combini to casini trenta pezzi vale un cappio per giuda lupo manetti a manna e la luvda è fottuta eppure la shit chiunque tragedia in tralusa lento la merda non serve pupanetti a manna e tocca con se perde cinca faceli con l'anfamità un limo correttezza ed etica casena punna sine con la matematica o uno più uno fa due o lei resta sempre sulle due o senti l'ustile moi moi o dimmi scende i pensi dell'unica sound boy o o o o la densolo o pupanetti a manna and the real fire show